Ih hnoi jienv nyei mbuo mangc taux, mbuo mangc taux mbuo haih ginv nyei bun cing gorngv taux buo nyungc. Meih sienx haaix dauh biux mengh meih mingh wuov norm dorngx. Naaiv benx ginv nyei jauv. Mv daan hnangv, da'nyeic nyungc, meih sienx nyei biux mengh yiem meih zoux nyei. Weic naaiv da'faam nyungc oc, meih hnangv haaix nor sienx biux mengh meih caux nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi yie se daaih gorngv oc, mbuo nyei hoc-dauh naaiv jienv jiex nyei ginv yiem maengc. Yo^han Sou oc, da'3 zaang 36 yiemc naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, haaix dauh maaih Tin-Hungh maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv maaih Tin-Hungh mv maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei maengc mbuo maaih ziex nyungc zuqc ginv oc. Mv baac meih hnamv daaih naaic haaix nyungc ginv jienv yiem meih nyei maengc? Yie sienx gorngv mbuo nyei maengc naaiv ginv sienx Tin-Hungh oc, benx jienv jiex nyei ginv yiem maengc, weic zuqc naaiv nyungc ginv naaiv Tin-Hungh gorngv oc. Mv baac se gorngv mbuo gorngv yie duqv ginv liuz aqv, yie ginv jienv jiex nyei ginv mi'aqv, hnangv nor nor mbuo hnangv nor zoux oc, mbuo hnangv nor ziangx. Da'yietv mbuo zuqc mangc muonc deix taux gorngv oc, mbuo sienx haaix dauh biux mengh mbuo mingh wuov norm dorngx. Naaiv jienv nyei oc. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc oc, duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, zuqc mietc weic mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv benx jienv jiex nyei ginv oc. Ginv naaiv mv daan gorngv hoic taux mbuo ih zanc seix, mv baac hoic taux yietc liuz yietc seix nqa'haav hingv nyei ziangh hoc, hoic taux mbuo lingh wuonh nyei jauv. Tin-Hungh hnamv se gorngv hnamv mbuo Iu-Mienh hnangv, mv baac Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh oc. Ninh hnamv lungh ndiev mienh. Mv baac mouz laanh mienh ninh hnamv nyei mienh oc, ninh bun ninh mbuo haih maaih qangx haih ginv. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Weic naaiv oc, norm-norm taux Yesu doz benx dauh baamh mienh coc mbuo lorz qangx mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh bun jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo. Mbuo duqv zipv nyungc zingh nyeic naaiv mv zeiz gorngv bun mbuo siou jienv, mbuo zuqc dorh mingh mbuox mienh, bun mienh yaac haih ginv fih hnangv. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo haih ginv oc, zipv fai mv zipv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh bun nyungc ginv naaiv gengh mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh bun mbuo oc. Tin-Hungh bun mbuo haih ginv, ginv sienx fai ginv mv sienx, ginv mingh tin-dorngh fai ginv mingh deic nyuoqc. Meih sienx nyei bun meih yiem nyei yietc liuz nyei dorngx. Naaiv hnangv nor nyei, meih sienx nyei bun meih mingh yiem yietc liuz dorngx. Se gorngv meih sienx Yesu Giduc, meih duqv yiem tin-dorngh. Se gorngv meih mv sienx Tin-Hungh oc, meih zuqc ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh ninh hnangv nor bun mbuo ginv oc. Sienx Yesu duqv mingh tin-dorngh, mv sienx Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc. Naaiv hungh hec gorngv bun mbuo ginv aqv. Mbuo zuqc ginv hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnangv nor ginv oc, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc oc. Nyiemc wuov joux waac naaiv, Janx-Gikc nyei waac naaiv gorngv heuc homologeo oc. Homologeo, maaih eix leiz gorngv, gorngv fih hnangv nyei. Mbuo nyiemc naaic mbuo gorngv fih hnangv, fai mbuo buatc caux oc, Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc sienx ninh, mbuo buatc caux mbuo gorngv fih hnangv zeiz nyei mbuo zuqc sienx ninh. Tin-Hungh gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo gorngv fih hnangv, mbuo buatc caux mbuo gorngv mbuo benx zuiz-mienh, nyiemc naaic hnangv nor oc. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv, mbuo gorngv aeqv, zeiz nyei, mbuo buatc caux nyei, mbuo gorngv fih hnangv nyei. Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, zeiz nyei oc, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Da'yietv oc, mbuo zuqc nyiemc Yesu zoux Ziouv oc. Nyiemc Yesu zoux Ziouv mienh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh oc. Nyiemc Yesu zoux Ziouv mienh zieqv duqv Tin-Hungh oc, se zoux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, zieqv duqv mbuo naaic, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Liuz mbuo zieqv duqv gorngv Yesu naaic doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo, njoux mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Da'faam oc, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh naaic puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo zaangc. Weic naaiv mbuo goiv hnyouv daaih nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh, mv zeiz zaangc zienh aqv. Longc mbuo nyei maengc bun ninh. Naaiv naaic bun fangx mbuo gorngv mbuo nyiemc naaic hnangv nor oc, mbuo gorngv caux naaic hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo gorngv caux fih hnangv nyei hnangv nor gorngv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv fiev jienv naaiv deix waac oc, fiev jienv naaiv deix weic bun meih mbuo sienx Yesu Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 20 zaang 31 yiemc oc. Yo^han gorngv naaic ninh fiev mv buonv sou oc, fiev Yo^han mv buonv sou, dongh mbuo doqc mv buonv sou naaiv, fiev daaih weic mbuo hiuv duqv gorngv Yesu se Tin-Hungh. Singx Dorn oc, weic mbuo sienx kaux Yesu Tin-Hungh, Singx Dorn oc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, ninh gorngv taux mv buonv sou yie fiev naaic ninh mouz deic dongh naaic aqv. Mv buonv sou mouz deic naaic hnangv nor. Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc ninh gorngv, mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo buatc oc, jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mbuo baamh mienh cuotv seix naaic, Janx nyei waac heuc natural life oc. Mbuo baamh mienh cuotv seix naaic benx natural life. Janx-Gikc nyei waac heuc psuke nor. Psuke naaic Janx-Meiv-Guoqv waac heuc soul fai gorngv personality fai life. Naaiv benx natural life oc. Mbuo cuotv seix daaih naaic benx natural life. Maa yungz mbuo daaih wuov nyungc eix leiz oc, mbuo maaih psuke, maaih soul, maaih personality, maaih life. Mv baac mbuo mienh nyei waac mbuo faan daaih gorngv, mbuo cuotv seix daaih naaic, mbuo maaih hnangv nor, mbuo mienh waac heuc lingh wuonh. Mv baac kungx sienx Yesu Giduc hnangv, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv yie loc gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv daan gorngv mbuo duqv cuotv seix naaiv, mv baac mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv ziangh maengc nyei hnangv nor. Oix duqv yietc liuz nyei maengc naaic, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo duqv yungz daaih maaih ziangh maengc yiem naaiv benx baamh mienh, mv baac mbuo nyei lingh wuonh oix duqv njoux oc, weic zuqc mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh zanc-zanc dingc jienv ninh nyei zuiz. Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc. Naaiv bun cing mbuo mangc taux ginv nyei, jienv jiex nyei ginv oc. Haaix dauh ginv sienx kaux Yesu oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh dongh mv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix, zungv zuqc dingc zuiz. Yie loc gorngv zuqc dingc zuiz weic zuqc mbuo ganh ginv, zuqc ndortv deic nyuoqc weic zuqc mbuo ganh ginv. Tin-Hungh ninh hnamv lungh ndiev mienh oc. Weic naaiv maiv haaix dauh gorngv yie ndortv deic nyuoqc weic zuqc Tin-Hungh mv hnamv yie daaih yie sai ndortv deic nyuoqc, mv zeiz. Meih ndortv deic nyuoqc weic zuqc meih ginv mingh, weic zuqc meih ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, sienx Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, mv sienx ziouc zuqc dingc zuiz. Naaiv benx jienv jiex nyei ginv oc. Naaiv hnangv nor, Janx-Gikc waac naaic gauh cing aqv, weic zuqc naaiv Ging-Sou naaic ninh fiev yiem Janx-Gikc waac. Mbuo mienh nyei waac naaic mv nangc nqaengc oc. Mbuo mienh waac gorngv yie mingh liuz aqv oc, yie mingh liuz huox nor, ziangh haaix mingh mv hiuv, mbuo duqv mingh liuz duqv yietc hnyangx nyei fai yaac mv hiuv, mingh liuz duqv yietc norm buoqc zaangc mbuo yaac mv hiuv, a'hnoi kopv mingh liuz mbuo mv hiuv, a'jang kopv mingh liuz mv hiuv gorngv mingh liuz aqv, liuz naaic duqv ndongc haaix lauh mv hiuv. Mv baac Janx-Gikc nyei waac naaic ninh nqaengc, ninh cing, ninh mengh gorngv fungc aqv, haaix nyungc hnangv nor daaih hnangv nor. Naaiv naaic eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor, ninh gorngv sienx Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, mv sienx ziouc zuqc dingc zuiz. Janx-Gikc nyei waac naaic pisteuon oc, maaih eix leiz Janx Meiv Guoqv waac naaic ninh mbuo zorqv mbuo hoqc taux ninh grammar nor, naaiv benx dongh wuov present participle oc. Maaih eix leiz gorngv se gorngv meih sienx Tin-Hungh oc, dongh meih sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc meih duqv yietc liuz nyei maengc mi'aqv. Meih sienx Tin-Hungh meih duqv yietc liuz nyei maengc mi'aqv oc. Liuz meih nzuonx seix oc, meih duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv meih mv sienx kaux Tin-Hungh oc, dongh mv norm ziangh hoc meih zungv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Meih mv muangx Tin-Hungh oc, dongh mv norm ziangh hoc meih zungv zuqc Tin-Hungh dingc jienv meih zuiz aqv. Yo^han Sou 3 zaang mbuo buatc oc, 17 yiemc, 18 yiemc gorngv jienv mengh baeqc nyei. Naaiv Janx nyei waac hnangv nor nyei aqv. Cing nyei bun mbuo oc, mengh baeqc nyei hnangv nor. Weic naaiv bun mbuo gorngv taux gorngv jienv jiex nyei mbuo sienx wuov dauh naaic bun mbuo mingh nyei dorngx. Sienx Tin-Hungh oc, duqv yiem tin-dorngh. Mv sienx Tin-Hungh oc, nor mbuo daaih sienx mienv oc, zuqc yiem deic nyuoqc. Jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Wuov nzunc hnoi naaiv jiex mingh oc, da'nyeic nyungc, meih sienx nyei biux mengh yiem meih zoux nyei. Hnangv nor mbuo gorngv, yie sienx liuz Tin-Hungh aqv oc. Yie sienx liuz Tin-Hungh aqv. Hnangv nor se gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh nor, maaih mbiuv nyei fai, maaih haaix nyungc biux mengh nyei fai? Gorngv mbuo gengh ginv dongh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc ninh gorngv, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh aeqv, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Maaih mbiuv oc, mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc nyei. Caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh aeqv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 24 yiemc gorngv, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo haiz jienv oc, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux naaic, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh ceix bun nyei Singx Lingh. Maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, maaih yienx nqaapv jienv oc. E^fe^so Sou ninh gorngv, bun mbuo hiuv duqv cing gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh, maaih mbiuv, mbuo yaac hiuv duqv nyei yiem mbuo hnyouv naaic. Weic naaiv Baulo ninh gorngv mbuo haih kauv duqv hiuv nyei, kauv duqv cuotv nyei. Caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh oc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux cing nyei, ninh gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh oc, zanc-zanc muangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Naaiv Janx nyei waac naaic ninh mbuo heuc habitual obedience oc. Naaiv naaic mv zeiz gorngv muangx deix mv muangx deix, haaix nyungc mbienc yie muangx, haaix nyungc hungh hec yie muangx, haaix nyungc aqc yie mv muangx zoc. Mv baac mbuo nyei maengc naaic maaih mbiuv camv nyei gorngv yie sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih nyungc mbiuv. Mbuo sienx nyei naaic biux mengh yiem mbuo zoux nyei oc. Liuz maaih mbiuv gorngv yie muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Naaiv benx sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Naaiv naaiv benx Janx waac gorngv habitual obedience. Ziangh hnangv Yesu ziangh nor, zoux hnangv Yesu zoux nor, weic mbuo ginv, weic mbuo a'hneiv, dongh mbuo siev mbuo, Yesu siev ninh nyei maengc, mbuo yaac siev mbuo nyei maengc. Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux oc. Naaiv naaic fangx zeiv naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv sienx fim se hnangv naaiv, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Maaih mbiuv nyei hnangv nor, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux maiv lamh longc. Yaagorpc Sou 2 zaang 17 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mv ei jienv zoux naaic sienx fim naaic maiv lamh longc oc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, ei jienv Ziouv nyei waac zoux fai ei jienv Ziouv nyei waac ziangh oc, naaic mbiuv taux mbuo nyei sienx fim nyei. Mbuo kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux, mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh nyei oc, mbuo sienx gorngv mbuo Tin-Hungh heuc mbuo zoux cing-nzengc nyei oc, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc guangc mbuo nyei zuiz nyei oc, mbuo sienx deix nyei mv baac mbuo zorngv mbuo mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Da'hnangv hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo baamh mienh, mbuo benx baamh mienh lorqc, mv baac se gorngv mbuo mv maaih qiex nor mbuo daic mi'aqv, maiv lamh longc mi'aqv oc. Yaagorpc Sou naaic hnangv nor gorngv, se hnangv ndiangx nor, yie gorngv taux naaiv nor, yie mbuo biauv maaih zungh ndiangx nor, yie mbuo biauv naaic yie hnangv zanc gorngv zungh ndiangx oc. M'zungh naaic heuc biouv-ndiangx nor. Mv baac m'zungh biouv-ndiangx naaic mv ziangh yietc nyungc biouv oc. Zuangx duqv 10 hnyangx aqv, yietc nyungc biouv mv ziangh. Wuov nzunc hnoi naaic, m'diuh biouv naaic maiv lamh longc yietc aax oc. An jienv guai an jienv hnangv, weic zuqc mv maaih nyungc ziangh daaih guai zuangx jienv hnangv. M'zungh biouv-ndiangx naaic maiv lamh longc weic zuqc mv ziangh yietc nyungc biouv. Mienh maiv zungv goix guangc mi'aqv oc, mv baac yie sienv duqv goix weic zuqc maaih diuh ndiangx haih cuotv yie naaic hnangv. Wuov deix naaic hieh ndiangx hnangv, diuh naaic zien ndiangx yie zuangx daaih oc. Liuz nor sienv duqv guangc oc, yietc nyungc biouv mv zeiz yietc hnyangx taux duih mbiungc ziouc nor ndortv nzengc ga'ndiev ndau mi'aqv. Faix gorx mv haih hlo oc, yietc nyungc mv benx nyungc. Haaix nyungc biouv mv zeiz haaix nyungc. Hnangv ndiangx biouv nor, ziangh biouv ndiangx mv ziangh biouv naaic maiv lamh longc oc. Sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx fim nyei oc, mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac mbuo mv ei jienv dongh mbuo sienx nyei zoux naaic, maiv lamh longc. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo mv daaih gorngv mbuo sienx hnangv zuqc sienx ei oc. Yesu ganh hnangv nor gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, benx zorng-zengx bun taux gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic, bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, bun cing gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Mbuo longc nzuih nyiemc, zeiz oc, mbuo longc nzuih nyiemc, mbuo longc hnyouv sienx, longc nzuih gorngv oc, hnangv naaic se hnangv gorngv mv zeiz zorng-zengx aqv. Maaih camv nyei mbuo longc nzuih gorngv nyei zeiz lorqc, yie gorngv deix lorqc, mienh dorh yie gorngv deix waac nyei, naaic mv zeiz zorng-zengx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, hnyouv sienx naaic mbiuv cuotv daaih mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh waac mbiuv gorngv meih mbuo naaic benx ninh nyei zorng-zengx gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo benx ninh naamh nyouz. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux oc, mbuo siev jienv mbuo ganh maengc, hnoi-hnoi ndaam jienv mbuo ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Naaiv jienv naaic bun mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong corc yangh hmuangx jauv, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc. Se gorngv mbuo nyei maengc mv maaih mbiuv gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux oc, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv hnamv Tin-Hungh oc, mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo nduov mbuo ganh hnangv, weic zuqc mbuo nyei maengc corc yangh hmuangx nyei jauv, mbuo mv ei zien leiz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz nyei, Ndaaih yie gorngv taux nor, mbuo maaih ziex nyungc hmuangx naaiv mbuo deic-bung nor, se gorngv mbuo niouv cie mingh oc, hmuangx nyei ziangh hoc mbuo nyei cie naaic maaih dang nyei, mv baac mapv maaih mapv hmuangx mv baac mv niouv dang ziec oc. Mbuo nyei dang zoux haaix nyungc maaih lamh longc bun mbuo nyei fai? Mv maaih oc. Maaih jienv dang aqv, haaix jangx mv maaih dang, daaih hiuv duqv ziangh norm cie dangh waaic fai oc. Mbuo nyei maengc daaih hnangv nor fih hnangv nyei oc. Jienv nyei, yangh hmuangx fai zoux zuiz naaic zoux doix-dekc taux Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, gorngv ninh nduov mbuo hnangv, zoux zuiz naaic mv haih oc, zuangv taux Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Ging-Sou ninh gorngv zorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc hnangv nor. Da'yietv oc, mbuo sienx haaix dauh bun mbuo mingh wuov norm dorngx. Sienx Tin-Hungh bun mbuo mingh tin-dorngh, mv sienx Tin-Hungh bun mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo sienx nyei oc, maaih mbiuv nyei, yiem mbuo ziangh nyei, yiem mbuo zoux nyei. Mbuo zoux nyei sic mbiuv taux mbuo sienx nyei oc. Da'faam nyungc oc, mbuo hnangv haaix nor sienx biux mengh yiem mbuo caux nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor sienx biux mengh caux mbuo caux nyei mienh oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, maiv dungx bun mienh nduov fai gorngv nduov ganh. Mv dungx bun mienh nduov mbuo fai mv dungx nduov mbuo ganh oc. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic nzengc mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc oc. Baulo ninh mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh oc, zuqc simv nqoi dongh ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Simv nqoi dongh zunh jaav leiz nyei mienh, simv nqoi zoux orqv nyei mienh, simv nqoi zoux waaic nyei mienh. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc taux 13 yiemc ninh gorngv, zoux nyungc orqv nyei sic mienh mv duqv njoux, heuc zuqc simv nqoi deix jauv, mv duqv nduov mbuo ganh oc. Simv nqoi zunh jaav leiz, douc waac nyei mienh, heuc mbuo simv nqoi ziex nyungc nyei. Mienh waaic mienh oc, mv daan gorngv hnamv zoux waaic, gorngv waaic nduov mienh, mv baac ninh mbuo zoux waaic jienv mingh. Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv oc, mv deix dongh nyungc nzangc mienh naaic, mv daan gorngv ninh mbuo hnamv nyei jauv zoux waaic, ninh mbuo zoux nyei sic zoux waaic, gorngv nyei jauv nduov mienh, ninh mbuo zoux nyei sic zoux waaic jienv mingh hnangv oc. Mv baac zorngv mbuo caux nyungc mienh zoux doic nor, haih yuoqc mbuo zoux waaic, zaih dangh nziouv zanc hnangv. Mbuo caux nyungc mienh nor, daaih zaih dangh nziouv zanc mbuo yaac zuqc zuotc jienv ninh mbuo zoux. Naaiv hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo benx dongh mv nzangh mienh, mbuo se caux mv nzangh mienh. Ninh eix leiz naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv ninh gorngv mv dungx bun mienh nduov mbuo fai mv duqv nduov mbuo ganh oc. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh naaic zoux waaic. Mv maaih mienh camv nyei oc. Mbuo zoux longx daaih caux gorngv mienh zoux waaic, mbuo yuoqc duqv mienh zoux longx, nyungc naaic longx haic oc. Mv baac camv nyei zoux waaic mienh yuoqc zoux longx mienh mingh zoux waaic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, aengx maaih yiemc ninh gorngv benx waac-fangx, ninh gorngv ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx yaac maiv haih ziangh longx nyei biouv. Buatc biouv ziouc hiuv duqv biouv-ndiangx se haaix nyungc ndiangx. Lugaa Sou 6 zaang oc, 43 mingh taux 44 oc, mbuo mangc taux naaic. Hnangv mbuo buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx oc. Biouv-ndiangx ndongc haaix longx aqv baac mv maaih jaax-zinh oc, se gorngv mv ziangh biouv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, ndongc haaix gorngv mbuo nyiemc Tin-Hungh oc, mv baac mbuo nyei maengc mv zoux ei Tin-Hungh, mbuo nyei maengc mv ziangh biouv oc, Singx Lingh nyei biouv oc, zoux mv cuotv haaix nyungc bun mbuo. Mbuo ziangh nyei maengc naaic bun cing mbuo dongh haaix nyungc mienh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo ziangh nyei bun cing mbuo dongh haaix nyungc mienh, mbuo caux nyei mienh naaic bun cing mbuo dongh haaix setv mienh. Naaic hnangv nor. Naaic, Janx nyei waac naaic gorngv daaih nor gengh longx nyei lorqc, mv baac mbuo mienh nyei waac naaic gorngv daaih maaih ziex nyungc bun mbuo mangc taux. Mbuo Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, i dauh mienh haih juangc jauv yangh nyei fai? Cuotv liuz ninh mbuo haih horpc fim dongh eix. Aamotv Sou 3 zaang 3 yiemc oc. Naaiv deix waac naaiv, Janx nyei waac naaic gorngv daaih ninh ganh dau nyei. Naaic taux naaic mv zuqc mienh dau aqv. Ninh ganh nyei waac naaic, ninh ganh nyei waac dau. Dau naaic gorngv maiv haih. I dauh mienh naaic mv haih juangc jauv yangh, cuotv liuz ninh mbuo haih horpc fim dongh eix. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo caux nyei doic naaic mbiuv oc, bun mbuo mangc taux mbuo dongh wuov setv mienh mbuo caux nyungc oc. Ninh gorngv naaic lorz doic dongh caux mbuo sienx fim fih hnangv, lorz doic dongh haih ceix mbuo nyei sienx fim, lorz doic bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, lorz doic dongh fongv mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mv zeiz lorz doic caeqv mbuo leih Tin-Hungh, mv zeiz lorz doic yuoqc mbuo zoux waaic sic, mv zeiz lorz doic daaih nduov mbuo zoux waaic sic. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor nyei. Weic naaiv oc, se gorngv mv zeiz dongh nyungc mienh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong, njang caux hmuangx hnangv haaix nor maaih juangc yiem. 2 Ko^lin^to Sou 6 zaang 14 yiemc ninh gorngv taux, mv daan ninh gorngv taux zunh jaav leiz nyei mienh caux zunh zien leiz mienh mv haih juangc oc. Mv daan ninh gorngv taux dorng jaa nyei jauv, sienx Tin-Hungh mv caux sienx Tin-Hungh mienh mv haih maaih jiu tong, mv haih maaih horpc oc. Mv daan naaiv ninh gorngv taux za'eix jauv, ninh gorngv taux gorngv zoux saeng-eix nyei jauv oc, corc maaih dauh sienx maaih dauh mv sienx, juangc jienv zoux saeng-eix mv haih oc. Hnangv nor, Baulo ninh mbuox taux Ko^lin^to jiu-baang naaic oix zuqc simv nqoi waaic nyei sic, simv nqoi zoux waaic nyei mienh, weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo caux naaic, caux nyei doic naaic aengv taux mbuo. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mbuo yiem njang oix zuqc mingh oc, oix zuqc hnangv nor, yiem njang caux hmuangx naaic mv maaih haaix maaih jiu tong, mv maaih haaix nyungc maaih da'goih nor. Ninh gorngv taux gorngv naaiv jienv nyei, mv baac mv dungx caux jienv. Hnangv maaih deix mienh gorngv hnangv naaiv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv caux dongh ninh mv sienx Tin-Hungh mienh. Ging-Sou mv maaih gorngv taux gorngv heuc mbuo mv duqv caux ninh mbuo oc. Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo gorngv jiu tong nyei jauv oc, jiu tong jiex gorngv mbuox taux mbuo oc, zuotc jienv ninh mbuo nyungc zoux, hnangv ninh mbuo zoux nyei, muangx ninh mbuo gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo mv caux ninh mbuo jiu tong, ninh mbuo hnangv haaix kuv fienx? Mbuo zuqc lorz qangx mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, oix zuqc lorz qangx zoux dang njang mbuox taux ninh mbuo, bun ninh mbuo buatc taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv haaix nor. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux jienv mouh setv ninh mbuo zoux oc, naaic mbuo hnangv naaic benx dang oc. Wuov nzunc nor mbuo nyei nzauv daaih mv maaih mueiz mi'aqv, dang aqv zuqc tongv gomv jienv mi'aqv oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Weic naaiv mbuo caux nyei doic biux mengh taux mbuo hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh. Mbuo caux nyei doic naaic biux mengh taux mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh nyei. Janx nyei waac nor gorngv taux mbuo mangc mbuo nyei doic, mbuo hiuv duqv dongh mbuo haaix nyungc mienh aqv. Mbuo nyei fu'jueiv yaac hnangv nor. Mbuo mangc mbuo nyei fu'jueiv doic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv dongh haaix nyungc mienh. Mbuo domh mienh fih hnamv nyei oc. Naaiv jienv nyei mbuo caux nyei doic naaic biux mengh taux nor, se gorngv ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac oix caux ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Sienx fim cou nyei jiu-baang, ninh mbuo yaac oix caux sienx fim cou jiu-baang. Sienx fim cou nyei mienh, ninh mbuo yaac caux sienx fim cou nyei mienh. Zoux orqv nyei mienh, ninh mbuo yaac caux zoux orqv nyei mienh hnangv. Zoqc nyei ninh mbuo gorngv oix muangx taux yie gengh maaih hnyouv oix caux mienh zoux longx nyei mienh, bun ninh mbuo haih yuoqc yie zoux longx nyei sic. Naaiv hnangv nor nyei, ei Ging-Sou nyei mienh naaic, ninh mv nangc, mv ei Ging-Sou mienh, ninh mv oix caux ei Ging-Sou nyei mienh. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo haiz mau, mbuo zuqc caux henv nyei mienh oc. Mv zeiz gorngv mbuo aengx caux gauh mau mbuo nyei mienh. Mbuo haiz leih go Tin-Hungh, mbuo zuqc caux mingh nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv fatv mbuo, mienv ziouc biaux leih nqoi mbuo. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, wuov nzunc hnoi mbuo setv mueiz oc, mbuo dorh daaih benx nzutc nor waac. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc oc. Wuov nzunc hnoi yie naaic gaax meih sienx haaix dauh. Jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv baamh gen naaiv oc, dongh mbuo maaih qiex coc naaic ginv sienx Yesu. Se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu mbuo duqv caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Mv daan gorngv ih seix hnangv oc. Janx nyei waac gorngv taux ih zanc mbuo duqv caux ninh yiem aqv oc. Mv baac nqa'haav hingv dongh mbuo nzuonx seix coc mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Sienx Yesu duqv mingh tin-dorngh, duqv yietc liuz nyei maengc. Ginv mv sienx Tin-Hungh zuqc dingc zuiz, ginv zuqc Tin-Hungh zuqc mietc, ginv ndortv deic nyuoqc. Naaiv benx jienv jiex nyei ginv oc, yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor maaih deix ninh mbuo zueiz jienv oc, yie gorngv taux jienv jiex nyei ginv liuz nor, maaih deix hnangv naaiv da'nyeic jienv jiex nyei ginv oc. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mangc taux da'nyeic jienv jiex nyei ginv naaic, ginv mbuo nyei jaa oc. Ginv mbuo nyei jaa naaic mbuo duqv orn-lorqc baengh orn njien-youh yiem naaiv baamh gen, fai zuqc seix deix deic nyuoqc nyei mueiz yiem naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo ginv nyei, weic zuqc dongh dauh mienh yiem naaiv baamh gen naaic hnangv nor bun mbuo seix oc. Zoux mbuo hiuv duqv jienv jiex nyei ginv yiem naaiv seix zaangc naaic, ginv sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, fai zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz. Mv baac ginv dorng jaa yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz yiem naaiv baamh gen, fai seix deix deic nyuoqc nyei mueiz yiem naaiv baamh gen. Zoux jienv nyei bun mbuo ginv hnangv nor, weic naaiv jaa naaic gengh jienv haic, mv zeiz gorngv goiv gorngv ginv hnangv. Mbuo mangc taux daaih hnangv sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux nyei biux mengh taux mbuo sienx nyei oc. Mbuo zoux mbuo ziangh nyei maengc naaic biux mengh taux mbuo sienx nyei. Meih hnangv nor sienx, meih hnangv nor ziangh. Zorngv mbuo nzuih hnangv nor gorngv, mv baac mbuo zoux nyei doix-dekc taux mbuo nzuih nyei, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih eix leiz gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux setv mueiz maaih mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mv baac Yesu gorngv, Dorh kungx ei jienv nyei Zaangc Diex nyei eix zoux deix hnangv duqv mingh tin-dorngh guoqv. So naaiv jienv nyei Tin-Hungh nyei waac naaic mengh gorngv bun mbuo, mbuo zuqc ginv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Sienx naaic ei Tin-Hungh nyei waac mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac oc. Naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbiuv gorngv mbuo muangx Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Mv daaih nor sienx Yesu oc, mv daaih gorngv sienx Yesu mbuo zuqc hnangv nor zoux hnangv. Se gorngv mbuo sienx Yesu, sienx Yesu mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Ziangh maengc naaic mbuo zuqc doix-diuc Ging-Sou, ziangh zuangv Yesu Giduc nyei maengc, ziangh zuotc Yesu nyei maengc. Mbuo sienx nyei zuqc doix-diuc dongh mbuo nyiemc nyei oc. Janx nyei waac naaic gorngv, Your belief should reflect your behavior. Naaiv naaic Janx nyei waac hungh hec gorngv, mbuo zoux nyei sic naaic zuqc aengv taux dongh mbuo sienx nyei nyei, fai mbuo zoux nyei naaic zuqc aengv taux mbuo sienx nyei oc. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx nyungc-nyungc mbuo zoux ganh nyungc nyei. Naaiv hnangv nor, naaiv mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih deix fu'jueiv hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv gorngv, Yie mingh ndau nziaauc oc. Nor mbuo hiuv duqv ninh mingh mv buonc mienh biauv nziaauc. Mv baac dangh mbuo heuc mingh buonc mienh gaax, nyei fu'jueiv yiem mbuo biauv fai? Ninh gorngv yiem oc. Mbuo bungx hnyouv mbuo fu'jueiv fai? Weic zuqc ninh zoux nyei sic mv doix-diuc dongh ninh gorngv nyei oc. Mv baac ninh diuh nzunc nor ninh mingh haaix ndau nziaauc mbuo mv bungx hnyouv mi'aqv. Mv baac se gorngv ninh gorngv ninh mingh naaic oc, mbuo sienx diuh nzunc mbuo korv mingh, mbuo gorngv, Ov, meih yiem naaic aeqv, yiem naaiv nyei nor, mbuo bungx hnyouv ninh aqv. Ninh gorngv ninh mbu'ziex mong nzuonx oc, ninh mbu'ziex mong nzuonx, mbuo zoux domh mienh nyei mienh diuh nzunc mbuo buatc ninh nzuonx duqv doix ziangh hoc nyei, mbuo bungx hnyouv ninh aqv. Weic zuqc ninh gorngv nyei ninh ei jienv ninh zoux nyei oc, liuz mbuo bungx hnyouv ninh aqv. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuotc Yesu, Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo nyei sienx fim oc, oix zuqc aengv taux mbuo zoux nyei sic nyei. Zinh ndaangc loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Ging-Sou gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, mv zeiz jiex deix baav oc. Mangc duqv hiuv jiex meih sienx Tin-Hungh naaic, weic zuqc meih nyei maengc duqv goiv yienc. Meiv Guoqv Janx ninh mbuo maaih joux waac ninh mbuo gorngv oc, norqc naaic ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. Norqc naaic ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv nor, Janx nyei waac gorngv, Birds with the same feathers flocks together. Norqc naaic ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv, mbuo mv buatc jiex oc, norqc aa fai caux domh norqc jangv, domh jangv fai juangc jauv ndaix oc, mbuo mv buatc hnangv nor. Mbuo mv buatc jai caux domh jangv juangc jauv ndaix oc. Haaix nyungc norqc hnangv nor, ninh deix jauv hnangv nor ndaix. Mbuo caux nyei mienh naaic dongh wuov setv mienh oc. Ninh gorngv naaic eix leiz naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv, naaiv bun fangx mbuo buatc taux gorngv mbuo caux nyei doic naaic bun cing taux mbuo sienx nyei. Zorngv mbuo hnangv nor sienx mbuo caux nyungc mienh, mbuo hnangv nor sienx mbuo caux nyungc mienh. Mbuo hnangv nor maaih deix naaic gorngv mbuo sienx Tin-Hungh ndortv mbuo doic zeiz lorqc, mbuo horpc zuqc ndortv mbuo doic nyei oc. Dongh mbuo doic dongh zinh ndaangc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh deix mbuo horpc zuqc ndortv deix nyei. Ndortv mv caux ninh mbuo zoux fih hnangv, mv baac mbuo nyei mauv se oix bun ninh mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh hnangv mbuo nor sienx duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mv daan hnangv, mbuo buatc taux yiem Meiv Guoqv deic-bung Janx naaic maaih joux waac ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv caux juv bueix ndongc haaix aqc duqv juv muoz nor. Ninh gorngv aqv, Janx nyei waac gorngv caux juv bueix ndongc haaix duqv juv muoz nor. Mbuo mienh nyei biauv mbuo mv nangc maaih juv oc. Mv baac Janx nyei biauv naaic maaih juv. Janx ninh mbuo hiuv duqv yie mbuo naaic yie mbuo mv maaih juv oc. Liuz nor taux biauv mbuo zungv tutv heh mv bieqc biauv naaic mbuo mv nongc, mv maaih juv bieqc oc. Liuz nor mv maaih juv nyei liuz, ninh mbuo biauv naaic maaih juv bieqc cuotv. Yie da'yietv jiex waac naaic gaax, mbuo juv maaih juv muoz nyei fai oc? Yie nor bieqc liuz deix baav maiv juv muoz, mv baac mbuo haiz ndau sietv ndau sietv fai oc? Liuz wuov zanc hnoi ninh gorngv ninh mbuo juv naaic maiv juv muoz, baqv jienv ndie nyei. Mv baac zinh ndaangc mbuo buatc lorqc, juv bueix jienv ndau ninh nyaiv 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 ninh ganh, weic zuqc ninh maaih juv muoz sietv oc. Ninh gorngv Janx nyei waac gorngv caux juv bueix naaic ndongc haaix maaih juv muoz. Kuv mienh, Ging-Sou ninh gorngv kuv mienh caux mienh waaic mienh, zoux douc kuv mienh naaic zoux waaic. Kuv mienh oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh caux mienh waaic mienh, dongh benx Tin-Hungh nyei win-wangv nyei mienh oc, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo yaac zoux waaic. Weic zuqc ninh mbuo muangx oc. Ging-Sou Singx Nzung Sou ninh gorngv Jiez gorn ninh mbuo muangx mienh, liuz jiez gorn ninh mbuo caux jienv mienh zuotc jienv zoux, zoux douc ninh mbuo souv jienv wuov, zoux douc ninh mbuo zueiz jienv wuov caux mienh juangc jiu tong hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, ninh gorngv taux gorngv jienv nyei bun mbuo haaix nor zaih dangh nziouv zanc hnangv. Weic naaiv mbuo nyei doic naaic jienv haic. Jienv haic bun mbuo, weic zuqc mbuo nyei doic mv daaih gorngv jienv bun mbuo hnangv, mbuo nyei doic naaic aengv taux mbuo nyei sienx fim, mbuo doic naaic aengv taux mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Weic haaix nyungc mbuo ginv sienx Yesu fai gorngv sienx Yesu naaic benx haaix nyungc jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc oc? Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo ginv naaic haih yienc nyei. Mv oix zuqc deix lui-houx njang hnoi yienc deix. Mv oix nyanc nyungc laih njang hnoi zoux ganh nyungc. Mv oix mingh norm dorngx njang hnoi ganh mingh. Mv oix zoux norm gong dih nzunc ganh zoux ganh norm gong. Mv oix zoux naaiv ganh nyungc. Mv oix longc norm dorngx oix mingh suiv ganh norm dorngx haih nyei. Mv baac weic zuqc ginv dongh Tin-Hungh oc, ginv sienx Yesu benx yietc liuz nyei ginv. Weic zuqc naaiv nyungc ginv naaiv ginv daaih affect mbuo, janx nyei waac gorngv nqa'haav hingv wuov seix, dongh mbuo yietc liuz yietc seix yiem nyei dorngx. Naaiv hnangv nor ndongc naaiv jienv oc. Weic naaiv sienx Yesu, ginv Yesu naaic benx jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nyungc ginv oc, maaih mbiuv nyei. Se gorngv mbuo ginv Yesu nyei mienh maaih mbiuv nyei ginv. Ginv sienx Yesu mv daan naaiv maaih mbiuv nyei ginv hnangv, mv baac mbuo ziangh nyei maengc, mbuo caux nyei mienh, ginv Yesu nyei mienh aah, mbuo nyei maengc maaih mbiuv nyei yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo ziangh nyei caux mbuo nyei mienh. Mbuo muangx longx naaic oc, mbuo sienx Yesu, mbuo ginv Yesu nyei maengc naaic benx jienv jiex nyei ginv. Mv baac ginv Yesu nyei maengc naaic maaih mbiuv nyei yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo caux nyei mienh. Mv deix naaiv benx mbiuv gorngv taux mbuo gengh ginv Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo nyei maengc daaih mv yienc hnangv zinh ndaangc dauh loz-mienh oc. Mbuo kauv mbuo ganh hnyouv, mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo gengh ginv Yesu zoux jienv jiex wuov nyungc ginv yiem mbuo maengc fai? Mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai oc?